Ya, ya. Tenang, tenang, nyoe dah kumpul idéh ku. Tenang, tenang, tenang. Duduk sebentar leh. Oke, silakan. Silakan melaksanakan penyampaian aspirasi, tapi saya minta tidak ada bendera selain bendera merah putih. Oh, tidak. Neukalon masyarakat, hai peudenggi-peudenggi. Neukalon bak peujuang. Ha? Tak pernah bosan. Masyarakat Aceh hana pernah bosan bak peujuang Aceh Merdeka. Pakon ureuëng droeneuh, ban ka meuteumé pangkat dan jabatan, ka jeuet gubunur, keu bupati, keu dewan, sampoe keu geuchik, ka tuwoe keupada Aceh Merdeka. Pakon? Padahai nyang lindong GAM uroe jéh masyarakat, nyang bi bu ureuëng droeneuh masyarakat. Dan kira masyarakat uroe jéh hana geuteumeung ureuëng droeneuh geupeujok bak TNI, hana lé, meusi droe hana tinggai. Demi Allah lôn peugah. Pakon uroe nyoe ban ka damé lagée nyoe, sab meucap aloe ka. Peudenggi-peudenggi. Kiban cara uroe nyoe beutroh bak peutinggi. Watée takalon uroe nyoe peutinggi, watée tapeugah lagée nyoe hana lheueh lé ta. Ka meudarah gapah ngon awaknyan. Nyoe beureukan uroe jéh, demi Allah, hareuem horeumat bendera merah putih. Bahkan uroe nyoe, ban ka na pangkat dan jabatan, ka meudarah gapah ngon awaknyan. Ka saboh darah, ka bagi-bagi péng ngon awaknyan. Ka meusaboh droe. Ka keureuja sama ngon awaknyan untuk tatipée masyarakat Aceh. Neukalon. Kiban baroesa. Watée peuék bendera, watée bagi bantuan. Ha? Na teuingat neuh watée poh masyarakat. Beukah ulée poh. Rakyat hana pernah yo lom, hana pernah goyang. Hana pernah goyang. Walaupun dipoh teutap bak garéh peujuangan. Ha? Ka muak takalon. Permainan di Aceh uroe nyoe ka muak takalon. Permainan di Aceh uroe nyoe ka muak. Hai takalon lé, maka uroe nyoe masyarakat Aceh beudôh mandum. Tabeudôh mandum masyarakat Aceh. Bék lé tadeungoe haba peutinggi. Peutinggi-peutinggi uroe nyoe mandum pro keu pangkat dan jabatan. Watée sang-sang tapeugah lagée nyoe geutanyoe provokator. Hai takalon awaknyan kon, permainan awaknyan uroe nyoe sangat keuzaliman. Neukalon real teujadi di Aceh. Neupiké deungon pikeran sehat ureuëng droeneuh. Deungon pikeran sehat, aci neupiké siat. Kiban permainan peutinggi-peutinggi uroe nyoe. Ha? Na sama deungon permainan awaknyan. Awaknyan dimeusaboh uroe nyoe. Ka meudarah gapah awaknyan. Peutinggi-peutinggi deungon pihak RI uroe nyoe ka meudarah gapah. Pakon uroe nyoe roh tapeugah lagée nyoe bak media? Dikarenakan uroe nyoe hana jipakoe lé kiban ka keuzaliman di Aceh. Kon lé lagée peuraturan. Ha, kiban huköm dalam Pancasila. Ha? Dalam Pancasila nyan beutôi gét cit huköm, ka hana gét. Teumasok na gét cit, 70%. Tapi uroe nyoe hana jijalankan. Bahkan ureuëng Aceh uroe nyoe ka geupeugah huköm droe, huköm droe, kanun droe di Aceh. Huköm dalam UU PA, perjanjian MoU Helsinki, yoh damé Aceh. Na jalan uroe nyoe. Seukira jalan uroe nyoe buet dalam buku MoU nyan di Aceh, cukup seunang udeb geutanyoe ureuëng Aceh. Ha? Kanun ka na, huköm sesuai dengan syariat Islam. Karena ureuëng Aceh ureuëng Islam. Lahé bak ma geuh kon Islam. Keucuali aleuh lahé tamong Kristen, nyan na. Tapi uroe nyoe ureuëng Aceh, bandum ureuëng Aceh Islam. Maka uroe nyoe ureuëng Aceh, Wajéb tapeujuang lam peurtama syariat Islam beutidong di Aceh. Nanggroe leubeh lé kuasai oleh ureuëng-ureuëng asing. Bansa teuh beuseulamat dari penjajahan. Kiban cara uroe nyoe bansa bék lé dijajah. Beujeuet tapeugah huköm droe, kanun droe teuh. Uroe nyoe lôn peusan bak ureuëng droeneuh peudenggi-peudenggi dari gubunur sampoe geuchik uroe nyoe ka meudarah gapah deungon RI. Nyan uroe nyoe ka jeuet neusadari droeneuh. Nanggroe nyoe kon ata droeneuh mantong dan kon ata lôn mantong. Nanggroe nyoe ata heuet rakyat Aceh, ata bansa Aceh. Maka uroe nyoe tapeujuang deungon ikhlas até teuh tapeujuang keu bansa Aceh. Dan generasi uroe nyoe kon keu droeneuh mantong, neupike keu aneuëk droeneuh, keu cucoe droeneuh. Hah? Bahkan uroe nyoe hana tarasa geutanyoe, bancara singoh beurasa lé aneuëk tanyoe, lé cucoe-cucoe geutanyoe. Nyan nyang tapeureulée uroe nyoe tapeujuangkan. Pakon uroe nyoe hana bla-bla geutanyoe ureuëng Aceh tapeugah hak politik? Hah? Sabe-sabe hana bla tapeugah hak politik bak media. Karena bak media nyoe umum seluruh mandum jiteupeue, jibancara uroe nyoe generasi-generasi Aceh beuteupeue bahwa sanji Aceh nyoe soe. Beutui droe, beumupo aneuëk droe. Bék uroe nyoe watée tatanyong ikah pat tinggai di Indonesia. Beutôi Indonesia, tapi geutanyoe Aceh teutap Aceh. Teutap Aceh. Syariat droe teuh, ajaran droe beutaba sampoe dari Aceh sampoe u luwa nanggroe beutaba syariat droe teuh. Bahasa droe teuh. Uroe nyoe siapa lho takalon di Aceh. Bék lé tapeugah i luwa Aceh. Di Aceh uroe nyoe ka alergi peugah haba bahasa Aceh. Le tanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe. Generasi-generasi Aceh nyang han tem peugah haba lé bahasa Aceh, le that di Aceh ka. Ha? Le that di Aceh. Maka lôn harab uroe nyoe, budaya droe teuh kiban cara uroe nyoe beutalanjuti, beutapeukeumbang, beutapeumaju. Bék ata kana tapoh, bék. Budaya droe teuh nyang ka lheueh geupeujuang lé indatu geutanyoe sampoe uroe nyoe kiban cara beutatem hiroe. Nyan lôn harapkan bak pada seluruh peutinggi-peutinggi dan bansa-bansa Aceh. Kiban cara uroe nyoe generasi-generasi pemuda-pemuda nyang barô jeuet keu aneuk muda nyoe, kiban cara bék neupeutuwoe kanun-kanun nyang di Aceh, seujarah-seujarah Aceh. Leubeh dan kureueng lôn lakée meuáh bila salah kata-kata ulôn. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.